ine ndikulankhula ine ndi weniweni nditu mchewa weniweni pano patasazikana kuti pano basi ndi DPP MCP kunonso tilibe nayonso chilichonse kunoko yala kwanje MC ayalule basi palibe akanika kuyendesa boma akuyendesa zifukwa zake nchani zifukwa zake zimene zakanikira pano peti palibe china chilichonse ife ya business siti kupanga business ndalama pano pa chilichonse yakwereratu panopa katundu kuoda mokwera kuti tigulise tikukanikaso kugulisa anthu ali mavenda mabwana alibe ndalama kuti ankatigulire katundu padakali pano ndiye china chilichonse sichikuyenda ayi olo pang'ono ena mwa amalawi amene tikulankhula tikulankhula ndi amalawi anthu ali nkhani tu mumtima mwawo anthu ali ndi nkhani Brian yes olo kuti ulowe mkatikati muli anthumu mukatuluka zinthu nkhani ndi manena mayambiriro kuja kunena kuti tikapita mwina kuchigawo chapakati mmamidzimu munotho kapeza kuti kumeneko MCP ndi amphamvu kwambiri koma m'matawuni muno ndi makamba kumayambiriro kuja kupasana bwere amayi umachezana waja kuti m'matawuni muno nthawi zambiri kumakhala kuti anthu ake ngokanganirana m'tawuni muno DPP kubwera kuno ipeza anthu kubwera MCP ipeza anthu ndiye kumakhala kuti anthu ake ndogawana amayi amene ndithu yafikani mayi amene wa Mary Kunje director wa mayi pa chigawo chapakati DPP kuno ku chigawo chapakati mungayifotokoze bwanji ndi yamphamvu mukuziona bwanji mbali inayi mukamayang'anira azimayi ansanu kumeneko DPP chigawo chapakati ndi yamphamvu kwambiri pamene tikuyenda madera osiyanasiyana kwayendera azimayi amene wawa ikuonetsa mphamvu kwambiri tiyembekeze kuti chaka cha mawachi zinthu DPP kuyenda bwino ndithu kumbali ya DPP kulowa mboma tikulimbitsani mtima nchani kwenikweni ifati tikutilimbitsa mtima chifukwa chonena kuti pamene tikupanga misonkhano yosiyanasiyana anthu akubwera mwaunyinji komanso chiyembekezo cha Malawi chiyembekezo cha anthu akamatifotokozera akumanena kuti atati kunabwerereso mboma ayembekeze zotani lero anthu pa msonkhano umenewu lero pa msonkhano umenewu ayenera kuyembekezera ndithu ayembekezere zinthu zapamwamba kwambiri chifukwa ifeyo chigawo chino chapakati ndikamayendera azimayi kwawo ndikudandaula ndikumangolira njala vanthu pofika nomadya chitedze si chinthu chamasewera DPP kubwera mboma mukuona kuti zinthu zikhale zosiyana ndi momwe boma zikhala zosiyana zisiyana ndithu ndi momwe zili pano zikhala zosiyana chifukwa kusiyana kwake nkono kuti adadi ntchito zamanja awo zikwachitilombolo ali ndi zoloza anachita chani choti Malawi mpaka lero achito kunena kuti ayi pita Muthalika abwereso mboma zoloza zimene mungazinene zomwe anachita Muthalika ndi ziti zoti Malawi kukavoteraso fetereza anali wotsika mtengo magrosare anali wotsika mtengo chimanga chinali chotsika mtengo tinganene zambiri zimene adaji achita mdziko la Malawi zolozeka ndi maso ndipo zimene zikuoneka ndi maso zikomo kwambiri ndithu kapitirireni ndithu kuyimba kutsogoloko takuthokozani kwa basi zikomo kwambiri ndithu tikupitirira pano pa Chinsapo UNICEF ground kucheza ndi anthu osiyanasiyana pomweba tikudikira Alfred Gangata vice president wa chipani chimene cha DPP kuti afike pamalo ano amenewa ndiye ali mlendo ndomwe ayitanitsa msonkhano umenewu pabwalo lino tikuonabe ndithu anthu akupitirira akubwera akutsogoloko pakadali pano anyamata aja odzipenta akuvina ndithu pomwe pakuyikidwa nyimbo zosiyana kuti tiyankhule ndi anthu awiri atatu timve za chipani cha DPP tikulandireni wawa tathokoza sikuyenda bwanji kuno ku chigawo chapakati chipani cha DPP aluwemba kodi ndithu level Luwemba ndineyo wachiwiri woyang'anira masankho kulikulu la chipani cha DPP sikuyenda bwanji tikuthokoza Mulungu chipani cha DPP chigawo chino chapakati ndi champhamvu kwambiri mukuona tinali kwa Mgona kunali unyinji wa anthu tinali ku Kasungu komanso ku Mchinji lero tili kuno kwa Chinsapo pa UNICEF ground chipani ichi chakonzeka kuti 2025 tikulowa mboma muganiza kuti chifukwa chani anthu akuchikonda kwambiri chipani ichi anthu akuchikonda chifukwa cha mbiri yake yosamala Malawi mukudziwa inu pamene Professor Arthur Peter Mutharika amalamulira dziko lino
umoyo wa Malawi unali wofikirika, katundu anali wochipa, komanso ulamuliro wa democracy unali woti amalolera kuti anthu achite zionetsero, komanso boma loti amalolera kuti akhoza kuwatsutsa. Democracy imene inali mdziko muno pakati pano ndi yovutirako, nchifukwa chake anthu aona kuti nthawi yakwana yoti dziko la Malawi libwereretso ku ulamuliro wa democracy. Mbuyo muti mamva kuti iyayi azibanizena sangapangitse misonkhano kuno, nyengo zasintha tsopano? Nyengo zasintha, takachoka kuno kwina kumene tifotoka pange misonkhano ndi kwa Nsundwe, zimenezi ya Malawi azidziwe, komanso masapota a DPP amene ali kwa Nsundwe adziwe kuti tikupita kwa Nsundwe. Ndikufuneni misonkhano wabwino. Tathokoza zikomo kwambiri. Msonkhano wa chipani cha Democratic Progressive kuno kwa Chinsapo. Amayi tili live pa Times Television tikulandireni. Wa DPP. Inu ndi wa DPP. Mmachikonda chipani cha DPP. Ndimachikonda chitida DPP chifukwa ine chidanichitirako umboni nthene yake. Zidakhala bwanji? Zidakhala zoti iye uja president wathu amatikonda pa china chilichonse. Apa no wasakukondani? Panopa ineyo palibe chimene ine ndikuchionayi. Palibe chimene muchiona? Bwanji. Chifukwa chakuti zimene amatipangira president wakaleyo ndiwo panoyo. Ife palibe chisankho chimene tikuchionayi. Wakale amakupangirani zotani? Amatipangira zinthu zoti ife tikavutika ndi china chilichonse chimene choti chikavura. Iye uja amapeseka kuti chinthu chija kaya ndi shuga kaya ndi chani kaya chimange chimene kaifereleza amatha kutani kodi kusuntha. Iye uja amatenga ndalama kukapititsa kuti kodi kumapititsa kukachitoyo kuti iye uja apeseke kuti ifeyo tidzidya. Ndiye mkutheka kuti apita mutharika akukuonerani pano pa television, mungauze kuti chani? Apita panopa nkoriwo ajalowa mboma basi. Zimene mungauze zimene. Chifukwa ife ndithu tili mugulu mwawo ifeyo ndife olimba ndithu. Tathokoza. Amayi mwachokera kuti? Ine ndachokera ku 36. Ku 36. Chifukwa chani mmachikonda chipani cha DPP? Chipani cha DPP ndimachikonda kwambiri chifukwa chinachita zinthu zambiri mbuyo omwe mwapitamo. Ngati chani misewu inali yabwino, chakudya sichimasowa ayi. Pano simkudya? Panopa sitikudya ayi mokwanira. Amukoneka ngati mkudya? Sinthu sikudula ayi. Sinthu sikudula kwambiri tikuleka zinthu. Sopano tsinyali nchani auti nchani mwambana ndani? Ndaipidwa ndi boma la Chakwera. Ndaipidwa ndi boma la Chakwera kwambiri. Bwanji? Boma la Nkhaza kudya katatu kukujomba, ena tikungodya kamozi, kawiri sikakukwana. Anatinamiza kumati tidaziraja katatu, shuga zachipa, fertilizer tidagula 4,000, kwa fertilizer panopa ali pa 100 yakuti. Kodi tikwanisa? Munthu wakumuzi akwanisa? Munthu wakumuzi sakwanisa. Olwatoni muno sakwanisa. Siti kudya katatu. Kaokomani kang'ono kotula 50,000 thumba. Ndiye tikuona kuti anatinamiza kwambiri. Achoke tikufuna atati abwere apulumutse dzikoli. Alipulumutse. Atipule pa mavuto. Ndiye atipule pa mavuto. Ndi mavuto ngati pa mavuto. Mwaipidwa chani? Ndaipidwa ndi Chakwera, ndi timu yake. Ndaipidwa nawo kwambiri. Achina chimwendo. Akamajekete ndaipidwa nawo kwambiri. Ndi anthu amene akusogolera zoibasi. Chiti chole chikusowa. Ndiye muli ndi chikhulupiriro chotani kuti DPP iwina 2025? Ndipo ndi chikhulupiriro chonse. Ndipo DPP iwina. Ndipo atati kumene aliko azikoziwa kuti awina kale. Awina kale? Ndipo awina kale. Ife siti kuchosera, siti kukayika. Atati akulowa boma basi. Aphule ziko li pamfuto. Ziko tuli pamkhapa Nkhaza wa Brian. Inu simukuona? Ndi akulilongwe mwe kuti avutika nawo? Ndipo akuno akulilongwe ndi amene akuvutika kumenezo. Akuvutika asamangoona kuti tili kwa Chakwera. Tikuzunzika. Tikudya kamodzi pa tsiku. Ana school fees ali manyumbamo. Sakupita ku school fees akweza kwambiri. Fertilizer 107,000. Fertilizer tikagula 18,000, 21,000. Koma panopa achoke sitikufuna Amalawi tikuvutika. Ife ana kubala ndameti malera wana. Chifukwa zibambo eti panopo chopanga chikwasowa. Iwe mayi pakhomo kuti uphike phala kulephereka. Kuli mwana asambe pa school mwana kulephereka. Iwe chiswadi makugwira. ndalama palibe kwacha anadzigwetsa.
tipangeji tukanika katundu wangu otani katundu wangu okwera ndalama ndi 50,000 pamwezi mbambo akulanda 50,000 nyumba yawe ili 30,000 mwandipesa ndiyeno mufufuza kuti chimanga tikugwa ndalama zingati kodi azibambowa apanga chani kuti apulumutse ndifeyo palibe chimene chingachitike ndiye kuti adati abwerere mboma atiphule pamoto meti nawo tili pa uvuni wa moto salomasewera tili ku uvuni muli muuvuni tili muuvuni kwambiri tikuona kucheta tikuzeni tikungona kuchefwa zibambo ine ife sili kugona tulo kukamada kodi anawo lipanga nawo chani ivi tili zibambo akuzelezeka pano pakhomo chabwino tiyankhulenso ndi azibambo zimene akuyankhula azimayi zinzoona Vika zimezo ndizoona ankati tizidya katatu pa tsiku koma tikukhale pano pa tsiku pati kumadya chinangwa chokukuta bige ife kunoko achinyamata kulumani ndete atopa naye ankati tizidya katatu pa tsiku nde sizikuchitika nthumba pano pamudaboka kalekale tikuyankhula ndi anthu osiyanasiyana amene abwera kwa chinsapo kodi zikuyenda bwanji kuno akuluakulu mavuto rubwana dziwo lili pamoto rubwana lili pamoto basi big man yangu waiphula basi a big man yake pita mtalika mufuna apita mtalika pita mtalika la chifukwa chani basi bwana dziko sikuyenda bwino balalika kalekale zidadula zinthu kalekale sikwina lilo pasiku katundu akwera kawiri ine ndi vendor ndimapanga business koma time imene timapanga business ngakhale even 10,000 zimathaika kupanga business bwinobwino koma kupita mwamwenye mu shop utakagula chomwecho 25 ukamabwererako siku lomwero ukapeza chili pa 28 siku limodzi lomwero katundu angokwera daily ma business sitikupanga chifukwa mipamba tu ndiyochepa ati akuti akupereka ngongole yani tsopano anthu ena amaganiza ngati kuti mwina ku Lilongwe kuno zikuyenda atu kwambiri ndipo kulibe bwana ndipo zavuta zedi zafika povuta kwambiri atsogoleri zinthu ndi zafika pa wesi weniweni wesi chafika pa wesi ndi chani katundu umati lero mama wopita ukafusa paketi ya shuga akuza kuti 26 kupita madzulo akuza 27 kupita mawa 3,000 nde bwana nikalelija mwana sefeyo ku skulu nde fees ikukwera kwambiri fees ikutula kwambiri muli ku skulu apa ndili ku skulu standard ya ndili form 2 form 2 form 2 nde fees yangokweza demu iliyonse basi yangokweza demu sikukhazika kumati bwezaso fees basi ali basi lizipita ku nyumba nde kutero ku skulu so singayende nde kutoko lungofuna kuti abwana ndithu awine kuti mwina mwayo sogolo kuno zinthu zizathe kusintha kuti kuno mesa mali kwa MCP kunoko rusi kwa MCP ilo mwati ba pano ndi panja pa MCP panja ankangosipo pa nthawi imene amalowa mboma kumati kuti ati tukula ife achinyamata koma panopo tikunena pano wina aliyense kumene amati kuchipinda kwa chakwerako ife tikunena pano kuti kuno kuchipinda kwa DPP chifukwa chonena kuti panopo achinyamata zimene timafuna sizikutheka tikuvutika Brian uli apa ife ndi ana adzaka zino komano tamva kutentha mwina kuposa nthawi imene makolo athu anali panopo zinthu zafika povuta nima fresh amene timagula 450 zanazanali panopo ndi 700 kwacha kodi zaka zimene zikubwera sitigula 1,000 panopo fertilizer thumba ndi bwanji linali pa 20,000 panopo lili pa 100,000 anthu tilima nde akamati kunoko ndi kuchipinda kwa chakwera achosere panopo afapita mthalika soboma mwina bwerere chikali ndiyankhule choncho momveka bwino mopanda somantha zatikwana ine ndi wachichepere pamene ndili pano ndi kusogolokolo zasamalaso anthu enake kodi ndisafikira bwanji pamene zinthu zafikirapa tikufinyika achinyamata tinkaona ngati tikukonza ziko likuti mwina mwake ife achinyamata pa 2020 paja mudanena kuti apita mthalika si abwino abwere achakwera ndiye zasintha bwanjinso pakati chabwino mawuwo sitikuakana komano amanena zoti mkatikati mwatili gummabukaso na msongole ana msongole amene anali mkatikati imo ndi amene atipwetekesa ifeyo tiliku chifukwa takula nawo limodzi mu nthawi imene bomali ife timakavotera za nzeru iwo aja anapopana ndi azawo amene amasawa zoti mwina make amadya tina take mbaliwo ndi ukatipwetekesa ife achinyamata ife voti yathu sitinabese Brian voti yathu tinayipereka mwa nzeru komano anthu enake osaganiza bwino
pozindikira kuti akukonza dziko azindikira kuti zinthu zawononga. Ndiye panopo tikunena mwachuchuchu kuti ifeyo ngati achinyamata tagwirizana. Nkutheka kuti apita mutharika akutionera pano. Mwauza zotani kuchokera kuno kwa Chinsapo? Ifeyo tikunena mosindika achinyamata bwana pita kumene muliko mutimvesese ifeyo achinyamata. Tatopa mwina mwake inuyo mutabwereranso pa mpando mutiganizira afe achinyamata fonga ungole ngakhale zanifi akungolembana okhaokha zogawagawasi akungopasana okhaokha palibe amene akupeza mtendere. Ifenso tatopa nazo akabwerera bwanawa atiganizire ifenso achinyamata kuti mwina mwake omwe wathu nkupita chitsogolo. Ndiyakhule motero lero Brian. Ndikuthokozeni kwambiri. Wawo. Uli mau? Plani mmene nazani kandizona panopa moyo watukapo wawa ndewagula ufresh pomwe patende kutenga pomwe palipire ufresh lagula popo ndi 700 650 munthu aulandira 200,000 mweso mwana aulandira 200,000 ndanthu ochepa kwambiri. Plani panopa moyo ufika popweteka so ifeyo silife andale komana tungwapempha adadi mwina atabwereranso fa chakwera mene achita ine ndine mtsogoleri ndi mwana wang'ono komano ndine mtsogoleri chakwera akuipitsa mbiri ya mazibusa abwelepo ena apepese unazo kuti ineyo Amalawi dziko lindililephera tikulira tsogoli ife ine ndemwene ndamemenda sha kunyumba Blani ndiwepetsa chisoni. Mwasiya zingati kunyumba? 2,500 kwacha. Ndi anthu aja azitheka. You see makala ndi pamene popo ndati school fees sizonse tiyekolera kuti koyi ndifaka mujeni batimes baja anthu ambiri akudzimangirira sikufuna kudzimangirira kujayo komona kuti ndisana nawo dziko lapansi mona imenenso sali solution abwera ndati kupempha chakwera ndatsogoleri athu ACCP chonde kumene aliko abwelepo oyera awozamala kuti abale anga ndinesetsa koma ine zinthu zatani kodi zandivuta tikupemphana Blani chonde please chonde kauze na president zifezo. Chifukwa chani mufuna DPP lero 2020 munkati njoyipa yakoma lero DPP komelezana semene na abantsogoleri kuja uneneza kuti pali zina zake mmene timangochitira mkwiyo apo pa DPP ndikenezo ndi yoyipa komano MCP ndi yoyipa times 3. Times 3 ineyo ndine vendor manifesteza belo la jacket pano mukalifusa ndi zingati jacket pano pa yafika 10,000 kwacha pali kuti pano 7,000 kwacha tiode tipite pa ground tikalimuza kuti munthu timuza kuti 15,000 atipatsa 15,000 uyu atipatsa 15,000 koma pamene kulana dadi muja timatabe kuoda ka jacket kacha 5,000 tikagulisa budget pa air ndati mapesa ko 2,700 koma sakuti zinthu zakwera dziko lonse kodi simukumva zimene uzanganeka ejo nyumba imwako ka sangane ane bayi uone kuti vuto langa limene lili mkati mwangamu ndi la mtundu wanji ukukuza vuto limene chalo asati bariya ayi aneba akune ndi njala ndewa sokune ndi njala no siziyenda choncho usava chisuso za vuto yayi koma uone kuti chufuna ndi chani dziko la mangamu ochufuna ndicho Amalawi kuti kuja kusunga Amalawi ndi kwaphweka Blani umadziwa choncho kusunga Amalawi ndi kwaphweka ndilanga chile melo cha fertilizer angotsitsa magroceries china chicho angotsitsa chimene basic needs zimene amafuna munthu angotsitsa andikuza mu president muno madzamula mpaka nekalekale president amene angadzabwere kutsitsa nyala yonse chofunika cha inu mwagwira apitala basi ine ndimona uzati asenda gwira apitala koma no ndimesa ngali kuti muna apitala cha atabwera andi salo sikilima ndimadandelo kwambiri zimwe yose muntendele mwina pesa alisintha dzikoli koma no ndinachita tsoka ndimene munaona ifeja inantengela mmoja zopetsa chisoni Blani bana. Tikuthokozeni kwambiri komanso tikufuneni songa.